Hoćeš da bacamo ili ćeš da pustiš devojku da bira? Ajde, biraj, ćeš da prve ili ćeš druge? Koji gospodin? Ajde, ćeš da biraš sve pošteno. Bravo, Glava, on bira. Drugi repujem. Okej, prva ide Teja. Svako si debeo, izgleda svi loše, brate, mnogo si prebledeo. Ti si se ovih dana na slavi najeo, ili, brate, uopšte slavu nisi slavio. Ne znam, brate, kako to od vas ide. Drago mi je svaki put kad u Pančevo stigne. Čekaju me ortaci, ali, brate, ja trenutno sam, brate, ovdje došla da pobedi me prošle godine titula. Otišla u Zemun, brate, ja sam sada došla po nju. Da je opet, brate, sada vratim kući. Nemam pojma da ću sada na freestylu pući. Hladno sam, brate, nešto me boli želudac. Pozajmi mi malo hrane, sad sam debela. Više nisam, brate, ali nekada sam pila. Nisam za mršavljenje, ništa, brate, pila. A ti bi mogao, vidi, ne možeš da stojiš. Da li, brate, unos hrane ti dnevno brojiš? Brate, koliko puta dnevno ti sada ručaš? Sve u svemu, brate, ono, idi da se kupaš. Znoj ti, brate, suri sad čela. A, brate, priča malo sada je vrela. Nema veze, brate, ja sam ledena, ali sada ipak došla sam da pokažem da nisam duplikat. Ne postoji ovako nešto, ja sam prva. Zato, brate, priča sada uopšte nije trula. Pozdrav za sve ljude koji su došli. Znaš da, brate, Pančevci ovdje nisu prošli. A, brate, ovo je Beograd. Znači, brate, da svom kraju, brate, moraš biti odan. I gde su sada ti tvoji ortaci? Nema veze, brate, u Pančevo se vrati. Tresti, Baja. 1, 2, pazi sad. Najbolje se vidi na zelenu. Ha, šta? Ona je Aisteja, ona je i princes. Ona je sestra, a ja bi sada incest. Ha, ja sam mnogo debeo. Roko si Freddy, pre seksa te je prejebo. Slušaj sada kako toksičan grad cepa. Gdje si Mikri Debra, jer se sećaš onog leta u Pančevu kako sam se sad odvalio. A ovu malu sam povalio. Šta? Evo ga break, evo rima. Evo buka kad riva posle i snifa. Brate, mozak vozi, mnogo dobar trip. Ne treba mi vijagra kad sednem u čip. Jer ona sedi pored mene i želi na kaputu bare malo moje sperme. Ali ja to neću Debreks, ja bi njemu jebao kevu i sada gledaj gde ste svi ti reperi. Pazi sada šta ti čampri, ona ovde glumi, ja sam šatro nešto jampi. Neću ništa sada da ti kažem, bolje batali, moje rime su ubistvo, tvoje su samo male su ti sise. Sestro, pazi vamo, imam dobre rime, jebaću te jako. Od pozadi, iako imam max 100, a ti se ložiš na fenkere i raba pako. Ja ne nosim te cviče, šta? Dođi kod niče da ti obradim to malo oko miče. 1, 2, patice, imam dobar rep jer imam stalno latice. Dolazim iz latice, od Grovnog trga, tu su mi cigari, tu je sva ekipa pukla. Da li ne znaš da mogu ja da stanem? Podigni mi, brate, čašu, jebaću ti mater. Okej, idemo u drugu rundu. Prvi je Buka sad. Ne, pokažu ti. DJ Ray, dajmo. Kad završite sve, pokažu ti. Ovo je neki drti, brate. Ne mogu još malo dobijem mači, sam da mi izvoz. Hoćemo odmah od refrena. Gde si te, bra, što slikaš, cibaj kosku imaš, niko najde sada slike kada krenem, od nazada je driblam. Koliko ovdje ima kamera, svaki pravi reper, brate, zna šta je namera. Buke, poližite mi svi ruke, nemate šanse tu da prođete. Rime su vam užas, moje su bruke, tvoje sada nešto spori. Odvali ravu, brate, pa oprosti. Jo, ispo sam iz bita, ne svojom namerom. Bit me je pocepo, ja sam sada najebo. Se njene male džane, Buka je baš toksik, Buka, brati, nema mane. Ha! Jeste sada reper, nešto vas ne čuje, jeste svi sa fejkeri. Ha! Čekat ću vas ja na večeri, jer sam mnogo gladan, ali prvo da pečem.
sam vegetarijanac, ja sam Rima, ubica, zovite me znalac. I ako ona prođe, brate, nemoj da me brukate. Posle u WC-u će svi da trkate. Kada kažete buka kako kida, kako ubija, mozak mi vozi droga, gdje je tu Murija? Eno ga Batiša ortak, izvadi džok odmah te bra, ja ću da ga smotam. Bra! Uplašio me, ne. Ovaj bit, brate, sada baš mi je lepo. Ne znam kako si se dobe ograda do Lego. A brate, kako stojiš na tim drogama, izgledaš mi kao da si došao na drogama. Jo, brate, ja se ne drogiram i ovo freestyle stranje dnevno isforsira. Koliko god mogu, brate, da vas pokidam, nema veze, sve u svemu, neću da poroziram. Došla sam da sijam, brate, iako sam riba. Nećeš da me jebeš, brate, jer ja nisam pička koja tebi treba, brate, ja sam nešto drugo. Družim se, brate, sa svakim svojim drugom, sa umom, brate, ti si buka, odavno puko. Ne znam, brate, kada si se zadnji put tuko, al nemoj svoj pes da izbrezaš na meni, zato što, brate, ovdje sad ću ja da penim. Nervira me kamera i neću da je gledam, znam da ti iza leđa ovdje sada smetam. Šunjam se kao mačka, brate, oko tebe, nemoj, brate, sada notima da te izgrebe. Sam riba, po ovom bitu kao po moru plivam, brate, znaš da imam ta krila i, brate, ovdje sada rime, brate, ja sam šila, Žiri! A još jednu rundu, još jednu rundu. O, još jedna runda. Buka dobro je za kondiciju, samo se pusti. Ko ide prvi? Stani. Ko ide malo prvi? Treća runda, da. Idemo još jednu rundu. Teja ide prva sad. brate, ovi ljudi daju ti sa podršku, nema veze, brate, ja napravit ću opazdu, jer, brate, ovi reperi što tu sede, vidi kako su, brate, nešto izglede, na brzaka kada čuju teo kakav kida, sve u svemu ponavljam, dolazim bez stida, hoće da me pljuje, brate, ako se ne sviđam, brate, nemoj poje, posle sve se preslušaš i nemoj te, brate, sada da me slušate, sve u svemu, brate, ovo sada slušate i, brate, buka, opet moram da te prozivam, jebi ga u pomoć, brate, Boga ćeš da dozivaš, zato što, brate, riba je sada došla u top 16, brate, ja sam ovdje prošla, a ostali što su me, brate, pljuvali, sada su se tu negdje u publici skuvali, ja, brate, ovdje imam neku klimu, zato što, brate, ovdje dižem sada klimu, ali vi se spavate, gdje su, brate, ruke, pozdravite, brate, i buke, jo, brate, napravite buku, zato neka sada svako od vas digne levu ruku, ja ne mogu da slijem, njoj meni je majk, brate, da li na nogama i ti nosiš najk, ali ne, to je Converse, brate, neka stara marka, nema veze, brate, te ja dolazi iz braka i mogu da te pojede, iako si, brate, nešto sada nogo doneo, da li sam doneo neko pečenje, sve u svemu, brate, ovdje sad ću da vas perem, vi ste samo đubre, brate, ja sam ovdje metla, neću bez ove titule, ja sam metla, da ove kući, brate, ima da je nosim, sve u svemu, na ovo sranje ja se ložim. Bilo dosta ovo kao, znaš, ono, sad idem ja. Pa sad, brate. 1, 2, 1, 2. A 1, 2, 1, 2, šta? Pazi ovo, brate. Ja u seksu opa fetiš imam, da jebe s kondilomom, a da ne kažem da imam. Ona ga prima, a ja sam buka, brate, zovite me sad unika. Buk snurivam, pa se opet driblam, a nju ne bi karao baš nikad sinak. Znam zašto je struka teo još jednu rundu, da vidi ovdje sada kako punim kurvu. Brate, nema više
može ničega. Ja sam taj, brate, ko si ti, sine, zašto slikaš nas? Ajde sada jedan break, da kada bacim strofu, brate, pokitam taj vers. Brate, nastao je break, a ja ne mogu da stanem da repujem fake. Bacaš hejt na mene, zato sviđe spajka ovde tebra ima da te jebe. U stvari to je stvarno cool moja ortakinja. Al brate, ja sam sad tog ovog repa zavistan, pa sam morao da je isprozivam, da je savijam, da je kurac usta guram, ali neće mi zameriti, jer to je moja seša starija. Respekt za moju sestru, ali slušaj sada, batica je došao, majke brate prošao, želju kada osetio sam, rekao sam zašto si došao, da me snimaš kakva ti je majica. Ima istu takvu, brate, fana, i evo opet neki muk, a sada buka će da smrdi na luk. Jebemo sve na majku, bacam rimu bolesnu, bacam i jaku. Hoćeš još malo na čistaku, da čuješ kako svim reperima ja jebe majku. Šta kaže žiri? Pravedni žiri? Pošteni pravedni žiri? Kaže da je Buka prošao dalje, Buka je pobednik ovog petla.